Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tulbul nisim 11, Saturday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. N Biren Singh in tuni kho chun Senapati District Maram khomuna kimang Mara Lui Karali Mei Swajikong MKS kiti Maram Students ho General Conference a 42 vei channa kingona chun Chief Guest in agapang e. N Biren Singh in Senapati District sunga project chomchom ho foundation stone Senapati District Headquarter a lamlen panga keng lampi semna ding dangka crore 21 le lakh 26. Maram a Boys Hostel le Girls Hostel sahna dinga dangka crore 5. Maram vel lah a Jinlhun in sahna dinga dangka crore 6. Multipurpose Hall sahna ding dangka crore 2 le akeh. Sports Ground with Gallery semna ding dangka crore 2 le akeh. Maram Police Station a infrastructure semhoi bena ding. Chule Community Health Center Maram a infrastructure semhoi be ding. Lairouching a SDO office sahdoh ding chule Maram Khullen PHC Primary Health Center a infrastructure semhoi be. Maram Khullen a Multipurpose Rural Development Center dangka crore 1 le akeh a kisa khat hondohna inauguration aganei e. N Biren Singh in Kanggui lamlen ana hopa pon helicopter a lengle hidan in kisei e. N Biren Singh in chuche kingona ahoulimna chun Manipur gamsunga gal le tol suhbeina ding le chamna le monna tundoh ahina dingin third party angaichan, chuti hijeh chun Milong houbung lamkai ho le nam lamkai hon hiche mopohna hi hinla uvin tin Biren Singh in ngehna ana bol e. Biren Singh in aseibena a, achesa chu achesa ahitan, sumil u hitin, kingaidam to utin, Manipur masa chu semdoh kit tau hite tin Biren Singh in aphongdoh e. Chule Biren Singh in aseina a chamna semdohna ding hi ibonchauva imopohnau ahi. Chamna le monna boldohna dinga ngaicha poimo ho jouse a tosot dinga 24/7 phat tina kigosa dema um jing kahi tin jong Biren Singh in aphongdoh e. Chule Biren Singh in aseina a 1990 jou langa Kuki le Naga gal aum lai chun chamna le monna boldohna ding chun keihon pan nasatah in kana la uvin. Chutobang chun tuhin keiman nangho tosotna kangaicha e tin jong aphongdoh e. Liangmai numei ho kiloikhomna Koubru Range Liangmai Women Union, KRLWU hon Konsakhul Lungwiram thilsoh chu sangtah in themmo ana chan uve. Chuche KRLWU hon aseinauva chun Liangmai numei ho asil achen ho le asam ho jeng jong amanu phalna beiya kithamkha theilou ahin. Kuki ho chutia achalo u chu phamo kasauvin sangtah in themmo kachan uve tin chuche Liangmai numei kiloikhom ho chun aphongdoh uve. Chuche thilsoh ho doudalna in Koubru Range Liangmai Women Union hon janhi masalang January nisim 8 nikhoa kipat chun aphat thep umlouvin bandh kana bol pan uvin, chuche kabandh bol u chu kalungphatmonau kaphondohnau khat ahi tin jong aphongdoh uve. Chule Liangmai numei hon aseinauva chun keihon bandh kabol sung uvin keiho henga phalna kilah ho suboi louhelin kana soldoh uvin, thilong po ho chu amijat ho kana sem uvin, ahinlah thilong hung kipohna coffin thikong chu tham jong kathamkha pouve. Chutia Kuki ho amijat kasem u le kathilbol ho chu gate abana pa hetsahna ding, thupeh sonna dinga kana bol u ahibouve. Thilong po ho kasem jou u chun gari ni achedoh diu chu kana phalpeh uvin, kilomtah le jana neitah a thilong chu kana soldoh u ahi. Keihon chuche thilong noisena in thilse imacha kana boldoh pouve tin chuche Milong numei kiloikhom ho chun aphongdoh uve. Chule chuche Milong numei hon aseibenauva chun Konsakhul Lungwiram khosunga inmun lai ho, gabulu ho chu Munlai, Leilon Khunou, L Phaijang, L Phaikot ho ahiuve tin jong aphongdoh uvin. Chule chuche mi ho jouse ahung uva, KRLWU office a ahung uva, boina asemnau chungchang thu ho a kihoulhahna aum masangsea aphat thep umlouva bandh kabol u chelha jing ding ahi tin jong aphongdoh uve. Chuche demand kabol u chu nahsahmo a akikoi ahile kabandh bol u khohse jo cheh ding ahi tin jong chuche Liangmai numei ho chun aphongdoh uvin. Chule Government of Manipur in chuche mi ho achung thu tan uhen lang gotna peu hen tin jong chuche Liangmai numei kiloikhom ho chun aphongdoh uvin. Chule human rights asuhkehnau le numei asuhmolphounau chu jat le nam jousen themmo ichan cheh diu chu ibonchauva imopoh nau khat ahi tin jong aphongdoh uve. Avela chutobang thilsoh ho chu alhun kit ahile, haosa ho le chutia chatlo volunteer ho, chule CoTU ho, chukit le Government of Manipur in mo akipoh diu ahi tin jong Liangmei numei kiloikhom ho, KRLWU tia kiminvo ho chun aphongdoh uve. Manipur Police ho le 38 Assam Rifles Combined Team hon Hmar People's Convention, HPC Democratic, HPCD active cadre khat chu Tuilungpang, Jiribam District, Tuisulen khosunga konin ana mandoh uve. HPCD cadre amatpau chu Lalchoilo, kum 48, Pherzawl District, Lungthulen khomi ahi. Amapa chu police station a police custody ti chu lockup a akoi u ahitai. Chuche HPCD cadre pa a kon chun apohkeh thei explosive stick 20, detonator 11, safety fuse meter 1 a sao khat le brown sugar hidinga ginmo, sabon bom bom 44 a kiheng, gram 457 a khat jong ana mandoh uve. Jiribam Police Station maiya chun amapa chutoh, amat thao, thil le lo ho chutoh, police ho le Assam Rifles ho akilim lah nau khat media hon ahin sodoh uve. HPCD cadre pa chu Jiribam Police Station lockup a akoi u ham ahilouleh Borobekra Police Station a akoi u ham kicheh tah in aseidoh pouvin, gal le tol laitah a Jiribam Police Station a akoi diu chu amapa a ding chun tijat um lheh dingin aumdoh tai. HPC cadre pa kimatna mun chu Borobekra Police Station hopsung hidan in jong kiseiye. Kuki Inpi Manipur a President Pu Ch Jangkhongsai in Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla lekha ana thot in, Kukite a dinga atumbeh a kivaipohna ding India danpi Article 239A noiya semdoh ahina dinga panna hinlah a recommend neibolpeh diuvin ngehna kabol uve tin ana hetsah in, hichu Kukite a dinga dam le bit a kaumna dingu, jatdang namdang ho toh dinmun kibanga kadin theina dingu le Kukite keiho le keiho kakivaipoh theina dingu hung hiding ahi tin jong Governor ana hetsah e. Kuki Women Organization for Human Rights General Headquarter in aseinauva chun, jangna dopna tohgon hi phase li ana kiboldoh ahitan. Gal le tol a thina ana thoh ho mi 74 jangna dopna kingon ana kiboldoh peh tan. Mi 164 bol ding aum nalaiyin, chuti hijeh chun muntina um nute ho jousen pan nasatah a alah jing nalai dinguvin jong KWOHR in tepna jong ana bol uve. Chesa January nisim 4 nikho a Saibol Tuichin vel a Central Force ho chalon ho doudalna a KWOHR ho le ITLF Women Wing hon Tuibong Wall of Remembrance muna toumun kiphinna abolnauva chun, dangka 194,400 le cheng 10 ana dongdoh uvin, chuche chungchona chun, Molnom nute a konin dangka 39,000, Khosabung nute a kon dangka 1,250, Chingkon Prayer Cell ho a kon dangka 5,600, Uchin Khulam a konin dangka 5,600 ana mu be uvin, agoma dangka 245,860 ho lah a, dangka 125,860 chu KWOHR Sadar Hills ho khut a ana pedoh uvin. KWOHR Sadar Hills in CoTU Finance ho khut in achesa January nisim 7 nikho chun ana pedoh uvin. Chule dangka 1,00,000 chu Guwahati nute KWA ho khut in ana thot uvin. KWA hon Guwahati muna kijen jing lai Nu Neisima te le Nu Ngahthem Hangsing chu akhut tah lhonin dangka 50,000 cheh agapeuvin, chule dangka 20,000 chu KSO Ukhrul ho ana thot uve. KSO General Headquarter in chapang themjilna thu toh kisai in thuphon ana bol uvin, chenkhompi jatdang ni teni toh ikikah uva imakho diu seithei ahitalou jeh in, ichennau gamsung hoa themjilna mun ho kisemphat utin, education system semtup utin, tukum kumthah a kipat eima gamsung bouva ichate ho school college kaisah ding gotau hite tin thumop abol tauve. School bol hon jong jilkung ho lhalo athepnau dungjui cheh a kilomtah a agonpeh diu chule government policy thah dungjuiya nu le pa ten Aadhaar card le personal education number, PEN ho phatah a asuhtup peh na diuvin jong KSO in ana hetsah uvin, chule gal le tol sunga simlai chapang ho koimacha lekha simlou aumlou ding deina jal a KSO in mun gup a community school abolnau thu ho jong KSO General Headquarter in ana phongdoh uvin. Chule chapang lekha sim joulou aum ahile KSO ho ahetsah na diuvin jong KSO General Headquarter in ana hetsah tauve. KSO General Headquarter in jatdang namdang ho chenna mun ho, jatdang namdang ho chenna mun, jatdang ho chapang lekhasim ho koilou ding tia thuphon abol u hi, adeh a Kanggui District sunga um nu le pate ho, milong ho lah a chateu school kaisah hon phatah a ajui diu hi deium lheh jeng ahitai. Ajeh chu tulai a huinon aphatapon, itile itobang thilsoh hung soh ding seithei ahitalou jeh in, kiven kalval a pha ding aumpoi. Thusoh hichan hin kichaitai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.